Jubesen amat neli bang nangthan do amat parlin parlo amat monit atum mangvetji apot, mande tahai apot. Mute neli kematha dam, bate neli kaningje damji bang lalo. Non het jong itum laso program chengche aphrang bang phothrok nelitum hadak ali along arya phrong do. Inut a-Karbi alangli araki pen lone, kopi pulone, ne neli direct kematha dam bang ke-ong, ilitum Karbi atum ke sonsi matha ke-ong. Nelitum nang arjulo, kopi akam si mairot konglo. Nelitum ajirpo bang thakdunlo, o pini meeting do. O, chulongji ma, hor chulongji ma, pusi nelitum nangkarju. Neli thakdunde, dak ke hor ok ke ave. Meeting le pu amat nelitum nangpupilo. Nangdunlo nelo, hor ok nangpajunpo, pusi nelitum nangpu. Lake inut a-Karbi. Alangli araki pen tangkani pulote, ba koson pulote, sitame ningduk alam bang lalo. Pini arni ilitum ladak kevang. Sok kirar kachingkan chibikok ilitum kopi apharman lo. Khei apharman si itum dak kevang pini. Lasi neli pudamji bang ithevet. Ha komantu ne arni pen ili Karbi atum ta khei kangthim, methang pen rin sumpot do. Karbi atum ta akaprek kaprek ajati asonsi methang ta choklim, amethang jutang jubat do pu itum amathasi ilitum aphan ithik pilo. Upen chethanbom, Sixth Schedule. Adon tin ilitum along mir karchi atum do. Pine prekjik amir pulotangte virde na pu itum inghonpik. Laso amir aphan ke itum elong adim isi lang pisi lana pamiji. Athema amir prekjik laso amir. Lasi ilitum aphan laso amir kapamiji aphan, pakhaiji aphan, ilitum aphan ingkai pilo, ibi pilo laso mupen chethanbom a-Sixth Schedule lo. Sitame non kopilo kemanthu, halaso amir virde na pu bang ikim pitangdet, erai pitangdet, nangbipi pametangdet si, non abang ke hala kechantap amir, hala kedongthip amir abangsi achili nangkirik dunji aphansi itum avarsai thup pirong. Lahelo ning ithuk ilitum. Lasi ilitum aphan nangchini, Karbi atum ta kaprek kaprek akhei asonsi, tribal atum ke komhik, mo virde na, lapu lapu pekchet pen mo ke virde na pu itum aphan kanghonsi ilitum aphan ibi pilo, ithik pilo, mesensi ilitum abang. Non ilitum aphan ikejapon nangji atum abangsi laso apai abang akaprek amu, akaprek abap, laso along nangkedunji, laso amir nangpavirji aphan abangsi akam klem thurong, lahelo ning keduk. Lasi don marli atum, neke apor enlo, pini alam ilitum hem kedam pen ilitum ini akejoi dam nangne. Muhel jong ilitum aphan than kethek si atum pulo, labangso akakos keron krai. Ilitum la pangbo nangne, hem chepon nang, lapen itum mobile jongsi, kopine Facebook itum a-contact kelang apor do pulotangte, do-ong apotsi laso aluk, ha komantu ne ha saru sareng atum hemprek aphan, hemprek komantu si kelongji ma pu kar-ik, kalang-it atum saru sareng atum do. Alangtum amek komdet tahai, alanglitum aphan porhi pisi itum laso alam than paklar pinangji. Lasi neli kethan pajunlo, ilitum pini ladak kachetong arat. Ilitum non chedam pen itum laso alam itum thandam nangji. E-ong, ini, ephu, ekorte atum aphan, eput, epo putung atum aphan nangkelidun thekthe aphan itum laso alam thandamsi ilitum aning palutchok alam itum thandam nangji. Lasi don marli atum, neli kethan kangtonlo, itum pini pen itum ansose kengkam cheror peche aphan, isivet kedoji aphan, English puson thakthaksi unity is strength. Ilitum jongsi durthip pulotangte komatsi itum aphan ekahili un abang doji. Lasi neli pen abangke neli lam ta than thelo pulo sitame pini neli asong tin, mate aparty tin kachirum amei, lasi Congress anatthu amen pen ta ithi bak ke neli nangji kali pulotangte nelitum Congress atum abangke pini ke kachirapdun mate kachidondun angthek avedetpo pu matha pensi, ithi thini nangthan mesi, nanglitum aphan than mesi neli lam ington kolo, kadokave ta chorolo, kardom.